Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me vaatame AutoCAD CIVI 3D 2015 faili eksportimist teistesse formaatidesse. Kui varasemates versioonides on olnud võimalus, kus AutoCAD CIVI 3D joonist eksportida näiteks tavalisse AutoCAD DVG formaati, selliselt, et CIVI-li objektid on nii-öelda lõhutul. 2015 versioonis on seda kasutajaliidest veidi muudetud ja sellele pääseb ligi kas siis ülalt vasakust nurgast A-tähe alt ja võtan eksport ning export CIVI 3D drawing või kui kasutada riba, siis riba peal output ja export CIVI 3D drawing. Ma teen kliki hetkel siis siin riba peal, kuvatakse dialog export AutoCAD CIVI 3D drawing ja selles dialogis on mul võimalik valida, milliseid faile ma siis soovin eksportida, seda siis siin alumises kastis. Muuhulgas ma saan ka valida, kas eksportitakse nii mudeliruum kui ka paberiruumid, layoutid. Nii et layoutid saan ma lihtsalt välja lülitada siit ülalt include sheets. Või siis vastupidi, panen linnukese kasti ja need lisatakse. Mul on võimalik eksportida kas siis hetkel avatud joonist, current drawing only, või kui ma valin siit selected drawings in source folder, siis sõltuvalt sellest nüüd, kui palju jooniseid source folder real märgitud kataloogis on, see võib võtta veidi aega, kuid seejärel kuvatakse kõik leitud joonised ja ma saan siis valida, milliseid jooniseid ma soovin eksportida. Hetkel ma lähen tagasi current drawing only variandi peale, kus siis eksportitakse vaid hetkel aktiivset joonist, nii et source folder kast läheb halliks. Ma saan valida ka asukoha, kuhu siis eksportitud joonis salvestatakse destination folder. Valin näiteks siit kolme täpi pealt taas desktopi ja okei. Okay. Seejärel saan valida ka, kas eksportitud joonisele lisatakse eesliide, hetkel on siis selleks AutoCAD kriips, või hoopis järelliide, hetkel jääb see tühjaks. Mul on võimalik valida, mida tehakse X-refidega. Seda sektsioonis External TVG References. Hetkel on vaikimisi valitud siin bind and insert, kuid mul on võimalik ka nad nii-öelda õhku lasta, bind, insert and explode või siis bind and explode, mis siis peaks muutma nende jooniste avamise universaalsemaks, kuid mõistagi AutoCAD CIVI kasutajana nende eksportud joonistega me ei töötaks, vaid ikkagi originaaljoonisega. Lisaks DVG formaadile on mul võimalik valida siit samast ka MicroStationi DGN fail ning mõlema faili tüübi kohta on ka lisadialog export settings. Klikin sellel nupul. Seejärel avanevas dialoogis DVG joonise puhul saan ma valida DVG faili versiooni. Hetkel viimane on 2013, kuid saan valida ka varasema. Juhul kui ma aga valin siit MicroStation DGN-i, siis on võimalik valida DGN faili versiooni V8, V7 ja ka paika panna lisaseadistused. Lähen kanceliga välja. Nüüd enne kui ma klikin export nupul, tasub kindlasti rõhutada ka seda juhul, kui ma olen valinud include sheets, ehk siis ka layoutid, linnukesed on layoutid ees, siis need paberiruumid või layoutid eksporditakse omaette DVG joonistesse. Nii et sõltuvalt valitud paberiruumide arvust iga üks eksporditakse omaette DVG joonisesse. Kuna mul hetkel X-ref ei ole, siis external DVG references see võib jääda vaike seadele ja vajutan nüüd juba export nupule. Mul on valitud üks mudeliruumi joonis ja kaks layouti, seega kokku on kolm faili. Eksportimise käigus mulle kuvatakse ka taustal siis vastu mudeliruum või paberiruum, mida parasjagu eksportitakse ja teine layout. Kui eksport on lõpetatud, siis klikin OK ja sulgen ka ekspordi dialogi. Kui ma teen AutoCAD CIVI 3D tarkvara akna väikseks, siis ma näen, et desktopi peal on mul siis kolm faili, üks neist mudeliruum ja kaks layouti. Ma lähen uuesti AutoCAD CIVI 3D tarkvarasse, klikin Open ja avan desktopi pealt nüüd ühe nendest failidest, näiteks model ja Open. Mõistagi faili visuaalne pilt on korrektne, kui ma valin siit jooniselt nüüd mõne AutoCAD CIVI 3D objekti, siis ma näen, et see on konverteeritud tavaliseks AutoCADi objektiks, mis omakorda tähendab seda, et need eksportitud joonised on siis vaatamise seisukohast universaalsemad. Neid saab avada erinevates tarkvarades. Kuid redigeerimise seisukohast mõistagi ma jätkaksin oma disaini lähtejoonises. Nii et export CIVI 3D drawing, mis võimaldab joonised eksportida, konverteerida DVG või siis MicroStation DGN formaati.